Iri ni isezerano ntabanduka. Imana twayihaye ikibanza ca mbere mu mugambwe CNDD FDD. Ko kandi dufise indongozi zitumurikira, zikama zidahengeshanya mu gutanga akarorero keza mu bikorwa vy'iterambere. N'urunani rw'abagumya banga bose, abato n'abakuze. Abagumya banga twese. Abagumya banga b'ubwoko bwose, intara zose, amadini yose, abize n'abatize, abakire n'abakene. Oyaye, oyaye. Mbega yemwe n'amoko. Abanambanana gato. Mbega yemwe n'intara. Oyaye, oyaye. Mbega yemwe n'intara. Abanambanana. Hari ku igenekerezo rya 26/0 umwaka w'2008. Abagumyabanga bavuye mu ntara zose z'igihugu bari bakoraniye i Muyinga mu ikoraniro kaminuza ridasanzwe. Akavura ntikari katanzwe guhezagira ivyo birori. Mu vyo bapfunditse, abagumyabanga bagarutse ku kibazo c'uko barushe no gukotesha amazu umugambwe ukoreramwo. Bati reka tuvire hasi rimwe, dufatane mu mugongo, twiyubakire ingoro z'umugambwe. Tugiye kubaka ingoro z'umugambwe mu ntara zikurikira: Igitega hazokubakwa permanence nkuru y'igihugu, mu gisagara ca Bujumbura hubakwe permanence yisununuye kurusha izizokubakwa mu zindi ntara kuko ari mu gisagara. Mu ntara za Bubanza na Makamba na Ngozi naho nyene hubakwe amapermanence y'umugambwe. Mu gusozera ibikorwa vy'iryo koraniro ry'i Muyinga, Petero Nkurunziza, nk'uko yama abigenza, yaciye atekerera impanuro abagumyabanga, akabahimiriza kwihatira ku bikorwa. Nimba hariho ibikorwa bizoteza imbere kino gihugu n'amaboko yacu, kandi tugakora tutaba iminsi yose tutarondera impembo. Dushaka yuko igihe cose umugambwe CNDD-FDD uzoba ugihawe ubutegetsi n'abanyagihugu, tugomba yuko tubona ubudasa hagati y'abanebwe na hagati y'abakozi. Umugumyabanga yubahirije mu rugo iwe arangwe n'ibikorwa, mu kazi kiwe arangwe n'ibikorwa, mu mugambwe arangwe n'ibikorwa, mu kazi igihugu camushinze arangwe n'ibikorwa. Twese duhiganwe mu bikorwa, duhiganwe mu gutera imbere, mu guteza imbere umugambwe aho duherereye no guteza imbere igihugu n'ingo zacu. Umwe wese agira akarusho mu nyifato ziwe, mu rugo, mu kazi, mu mugambwe, mu mabanga yajejwe. Inyifato nziza zerekana yuko turabagumyabanga, inyifato zihagaze ku karangamutima, kutaruha, kudacika inkokora, kwama muzi neza yuko muri inkona, kujya mwabivuze, kujya biri inkona niruha. Inkona irushe ishigwa. Ubukerebutsi, ukwitanga, nico tubasavye. Emwe, narirya abarundi basanzwe bakunda ibikorwa. Petero Nkurunziza yabaye akirivumera, abagumyabanga bose, abato n'abakuze, baca baja ku kivi, n'indongozi ntizahasigaye inyuma. Kukaba nkako, uhereye ku mukuru w'igihugu. Indongozi nizo zagumye zitanga akarorero keza mu kwitabira ibikorwa vyo kubaka izo ngoro nk'uko zitabira ibindi bikorwa vy'iterambere. Twashyize ingufu hamwe twese, umwe wese aterera umuganda. Ingoma yawe ibyiza twakoze. Abagumyabanga, abakenyererarugamba n'imbonerakure b'ubwoko bwose, intara zose, amadini yose, abize n'abatize, abakire n'abakene, umwe wese yatanze ico ahambije, zaba inguvu, amafaranga, isima n'ibindi vyinshi. Ibyo twiyemeje twabiranguye. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Iyi ngoro nziza. Ngivyo bikuru bikuru mu vyatumye abagumyabanga bashika ku gikorwa gihambaye co kwiyubakira hirya no hino ingoro z'umugambwe, harimwo na nkuru ya zose iri ku mugwa mukuru i Bujumbura. Nimwirabire namwe. Byakozwe n'abakunzi b'umugambwe bo mu bisata bitandukanye, baritanga turakora, birashimwa ngo bakunze b'umugambwe kenguruka. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Ko hariho abashinzwe amabanga bo mu bisata bitandukanye, bo baremera umukanda baratobeka, iyi ngoro nziza turayubaka. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Abadandaza benshi babagumya abantu, bamwe baraterereye isima, abandi baratanga amafaranga, iyi nyubakwa nziza turayubaka. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Twashyize ingufu hamwe twese, umwe wese aterera umuganda. Ingoma yawe ibyiza twakoze. Twashyize ingufu hamwe twese, umwe wese aterera umuganda. Ingoma yawe ibyiza twakoze. Babumba amatafari baratanga, abamena amabuye baratanga, abaropora umusenyi baratanga, ababaji bose baratanga umuganda. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Ugufatana mu nda kw'abagumya bakenyerera rugamba n'imbonerakure ngo kwerekanye ibikorwa bihimbaye cyane, hamagarane muze mwirabire. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Ko harubatswe ingoro z'umugambwe ngo mu mihingo myinshi y'Uburundi kubera ukwitanga kw'abagumyabanga bakenyerera rugamba n'imbonerakure. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Ko twiyemeje gukorana umwete, tukavuga make tugakora byinshi, tugatanga n'akarorero keza turi kumwe n'indongozi. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Mu mugambwe CNDD-FDD ngo nta mukuru cyangwa umutoyi, ngo twese ku bikorwa turajana, niyo mpamvu dukora ibiteye igomwe. Tekereze mwese mukeguruke ibyakozwe n'abagumyabanga. Twashyize ingufu hamwe twese, umwe wese aterera umuganda. Ingoma yawe ibyiza twakoze. Twashyize ingufu hamwe twese, umwe wese aterera umuganda. Ingoma yawe ibyiza twakoze. Yemwe, abakera ngo akuzuye ntikamurikwa. Hakozwe vyinshi bivuye ku kwitanga kw'abagumyabanga Ingozi, Ibubanza, Igitega na Makamba. Muri izo ntara abagumyabanga ibihumbi n'ibihumbagiza baritabiriye ibikorwa vyo kubaka izo ngoro zose. Izo ngoro zose mwumva zubatswe mu buhinga bugezweho. Kaminuza muri zose ni ingoro nkuru y'umugambwe yubatswe muri komine ya Ngagara mu gisagara ca Bujumbura. Hari kw'igenekerezo rya 12 Mukakaro umwaka w'2008. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro Petero Nkurunziza akaba ari nawe arongoye inama y'inararibonye mu mugambwe CNDD-FDD, yari aramutse ashira ibuye rya mbere ku kibanza iyo ngoro yagire yubakwemwo. Kuva uwo munsi nyene, abagumyabanga bavuye mu mihingo yose y'igihugu bashwa badukanye n'iyonka, banafatana mu nda, batubika umukanda, bubaka iyo ngoro nziza y'umugambwe CNDD-FDD. N'amashirahamwe ntiyatanzwe kwifadikanya n'abagumyabanga mu bikorwa rusangi kugira ngo bakuse ikivi. Aho twovuga nka Fondation Salama, dutezanye imbere ryo mu Bwiza, iri suku ryo mu Kamenge, ishirahamwe AFB Sodi, azoza k'umukenyezi, ntarambigwa yo niyo mu Kinama, gira ubukene yo mu Gihosha, wiyungunganye yo mu Gihosha nyene, shirahamwe Muso rugwiza ubutunzi, wiyungunganye Kamenge Mirango, Rukundo Kamenge Mirango, abaropozi bo mu Kanyosha, abataxivero bo mu gisagara ca Bujumbura, ishirahamwe Tera imbere ryo mu Kayanza, ishirahamwe y'abasubijwe mu buzima busanzwe b'Imwumba, Capes Plus Humura niyo mu Cibitoke, Capes Plus Ruhembuke yo niyo mu Kamenge, Capes Plus yo mu Buterere, Ajad yo mu Kanyosha n'ayandi menshi. Kuva aho twumviye akamo katewe abagumyabanga bose b'umugambi CNDD-FDD ko guterera agacumu kumwe mu kubaka permanence yacu y'umugambi CNDD-FDD, twararavye natwe mw'ishyirahamwe ryacu turabona ko ari ico twoterera. Twariyumviye rero guterera ingufu zacu. Ubu rero murabona ko twazindutse ngaha turi benshi, twiyumviye guterera ingufu zacu, turaterera imisenyi, murabona igradiye ngaha, kugira ngo natwe ntidusigare inyuma muri uwo mugambi wo kwiyubakira ingoro yacu y'umugambi wacu CNDD-FDD. Barabitubwiye ko bakeneye amatafari yo kubaka ingoro z'umugambwe. Bamwe muri twebwe bari basanzwe bari mu uwo mugambwe, turabyiga, turavuga tuti twoterera tugafasha, mugabo uko twofasha twotanga mu giciro gitoyi, kuko natwe mu byo dukora dukoresha abantu duhemba amafaranga kandi bitwara uburyo, inkwi iki tubigura amafaranga. Turagereranya rero kuko batubwiye ko twobaha itafari rinini kugira ngo zijya nzu zuzure n'ingoga kubera ko ari nini. Duca turabiharura dusanga ngaha ryo barizimvye, twarigurisha ico gihe 30 ko iryo rinini. Turavuga ati ko twe turi sanzwe turi mu mugambwe kandi mukeneye menshi, tuzobaha ku 20. Twiyumviriye kubaterera imifuko 1000 y'isima kugira ngo ibi bikorwa batanguye byo kubaka permanence ya CNDD-FDD si iby'umuntu, ni iby'igihugu, ni iby'abarundi twese. Twageze ngo hamwe twese, umwe wese aterera umuganda, ingoma nziza twakoze. Aha dusa rero n'abahagaritse mbere n'ibindi bikorwa kugira ngo tubanze dushire imbere ico gikorwa, dukurikije akamo twatewe n'indongozi z'umugambi wacu CNDD-FDD. Ko twarase gutana mu ndagano, twarakoze ibyiza bibereye cyane. Inzu mubona rero ya permanence nationale y'umugambwe CNDD-FDD yubatswe igizwe n'amagorofa atatu, harimo rero n'igice kiri mu kuzimu ca cave. Muri iyi nyubakwa mubona Nobamenyesha yuko yubatswe dukurikije ubuhinga bwa none, ari mu bicapo canke mu kuyubaka. Harimwo muri iyi nzu mubona harimwo amabiro 49. Amabiro nayo akaba afise ubwaguke buri ku metero 4 no kuri 4, ni ukuvuga yuko ni biro zagutse zishobora kujamwo n'amameza abiri n'utubati tubiri, hanyuma n'abo bantu bicayemwo bakakira mbere n'abandi. Hanyuma harimwo novuga n'ibibanza tuzokwigiramwo akarangamutima, hakaba harimwo n'ibibanza tuzobikamwo ibitabo cankwe amadokima yose azoba akenewe kubikwa mu kiringo k'imyaka miremire, bya bindi bita archive. Hakaba harimwo n'ikibanza co kuzobikamwo ibikoresho vy'umugambwe twita stock. Hakaba harimwo rero n'ikibanza tuzokwigamwo ivyerekeye internet. Hakaba harimwo n'amasale abiri ashobora kujamwo abantu bashika 120 na 40. Ivyo onye n'ibibanza vy'amanama twovuga moyenne. Hanyuma tukaba twarateguye ikibanza c'amanama manini manini, ico kibanza naco kigashobora kujamwo atangorane abantu bababa 1250. Ico rero ni ikibanza twateguye hejuru. Tukaba twateguyemwo rero n'ikibanza gishobora kuruhukiramwo aba VIP. Ico ni ikibanza c'abategetsi kiri hejuru rwose, kuri niveau yo hejuru. Permanence yakira abagumyabanga na kizigenda wacu igihugu cyacu. None gabagende tubabwire iki uyu munsi, tubabwire iki? Turafashe inzira y'amajyambere, turafashe inzira. Ivyerekeye abakozi aha anyigira abantu botangara, kuko uko mubona iyi ngoro ingana, abakozi ngaha anye nukuri tushimira abagumyabanga bose. Aha anye kuvyerekeye abakozi, nobamenyesha yuko twakoresha en moyenne abakozi bababa 300 buri munsi. Mugabo rero twakoresheje mu kiringo kitarenga amezi 6. Abo rero bafatanya n'abagumyabanga batasi bakuza ngaha anye, abo nabo tuvuga yuko hama haza abagumyabanga batari munsi y'1300 baje mu bikorwa rusangi. Iyi ngoro rero hanini yubatswe n'amaboko y'abagumyabanga bari nyuma y'umukuru w'igihugu, niwe yatanga akarorero mu kuza ngaha anye mu bikorwa rusangi. Aho rero tukaca dushimira kandi n'amashirahamwe atasiba ngaha anye kuza no mu minsi yindi y'imirimo. Aha anye nobamenyesha yuko no mu minsi y'imirimo hama haza abagumyabanga batari munsi y'300 baje gufasha ibikorwa byo kubaka iyi ngoro y'umugambwe mubona. Ndayizi kiri intango hakiri amazi ngaha, tuja bagira mu mazi, tubona hari umusovu, hari ibintu bijya by'ibikanga gatuzi kumenga nta kizovamo. Rero ndanezerewe kubera mbona iyi ngoro, kubera twayujuje ndabinezererwa. Rero narabikunze kubikora ko n'Imana yarampaye amagara meza, sinigeze ngwara, ndabishima Imana. Iyi ngoro abagumyabanga biyubakiye, ndanezerwa n'abagumyabanga bose. Igituma nakora ibikorwa rusangi, nagira nereka akazoza abene abana bejo babone icyo turiko turakora, nabo bijukire gukora, kuko udakoze ntacaronka. Abagumyabanga basenga bakora, bagakora basenga, bashira Imana imbere, nayo ikaca ibashoboza gukora ibikorwa vyiza nk'ibi. Ratira ijisho. Isezerano ritazohinduka. Imana twayihaye ikibanza ca mbere mu mugambwe CNDD FDD. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Irabire natiricisha irabire ibikorwa vyiza vy'abakumyabanga rabaraba natiricisha irabire. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Irabire namwe ukuntu bishajije, ukuntu biteye igomwe. Irabire ivyamwa bikomoka mu ngufu z'abagumyabanga. Ereka aho wabereye umugabo nukuzira amajambo azimiza, ibikorwa vyinshi vyiza bikakuranga. Ekura indanga tenzo kuyaga hose, bake basigaye bakumenye. Ushaka iterambere rya zina murundi wese nukumira, nimushaka inzira itazimiza CNDD FDD. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Irabire natiricisha irabire ibikorwa vyiza vy'abakumyabanga rabaraba natiricisha irabire. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? CNDD FDD wahawe kuganza, wahawe kugabura imihezagiro iva kukubaha Imana. Usabwa wongere wongere usabwe kuko wahawe n'Imana. Usanganye ibikorwa Abarundi maze turimbura, raba iburyo uraba ibubamfu, izi nyubakwa zubatswe n'abagumyabanga bafatanye mu nda, bakukije ikivi maze bihoza amajambo, ushize Imana imbere numaramara. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Irabire natiricisha irabire ibikorwa vyiza vy'abakumyabanga rabaraba natiricisha irabire. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Bagumyabanga komera komera komera, bagumyabanga shirira shirira shirira, iminsi yose twama turi ku kivi, dukora dusenga dusenga dukora, twama tugendera mu muco w'intege zacu, nayo urunani rwacu ni ntamenwa. Hehehe, none raba inyubakwa zisayangana, reka n'ibindi tuzobikora kubw'ubuzi Imana rugira byose. Ninde yakoze nk'ibitugahaya? Irabire natiricisha irabire ibikorwa vyiza vy'abakumyabanga.